Capitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó azǎngagbe, azǎn wegɔ́ ɖo xwéjísún ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbɔ̌n xwégbé tɔn bó ka ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná ɖɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ma ɖó nukún nǔɖébǔ zɛ suúlu ɖiɖó wú ó, má ma xomɛsin ɔ́ ná hú gǎn mi. Hwɛ mɛ e ka nyí agbɔ̌n xwégbé tɔn, mǐ ná ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí planète ɔ́, Jupiter ɔ́, é ná dɔn mi ɖó nǔxixɔ wutuwutu mɛ. Nǔ e mi ma ɖó besoin tɔn ǎ, mi ná yi xɔ bɔ é ka ná cí kɔ nú mi. Bó ná ɖɔ mi ɖɔ planète Saturne éyɛ́ ɖɔ jí mi ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Ɖɔ jí ɖó ní ma nyí ɖɔ dandan ɖɔ jí ɖó nǔɖébǔ ɖé mi zé lě din ɔ́, mi ná ɖɔ mi ná ɖo nǔ ɔ́ bló wɛ bɔ nǔ ɔ́ ná nyɔ́ kpɔ́n, bó ná nyɔ́ kpɔ́n káká bó ná nyí gbǐgblítɔ́ ó. Mi ná ɖɔ n'i ɖɔ jí ɖó mi mɛ ka nyí agbozunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, planète ɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖi ɖɔ jí mi ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé, bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo égbé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Pluton e kpa acɛ nú akwɛ́ ɔ́, éyɛ́ sú ɖɔ jí mi ná nɔ kpɔ́ xá mi. Hǔn wǔvɛ́ ɖě kún ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín ali jí ó, ɖɔ mǐ ɖe nɛ́. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi sixú bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí agbozunkanmɛtɔ́ ɔ́ ɖɔ jí ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná tíin, bó ná ɖó nukɔn yi ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Hǔn alɛ́ nǔɖébǔ hwɛ ní sɔ́ ɖó azɔ̌ wú, é ná nyí ɖagbe nú we. Mi mɛ e ka nyí weɖobǔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ xó e nyí adingban xó e mi ná gosín kɔ́xɔ mi ná gba midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ asi mitɔn kpó ǎ, é sín kan wɛ mi ná xo. Mɛ e ɖo xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn nyí nú mi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kpó yě kpó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ sɔ́ ɖó te, bɔ é ná hɛn ɖagbe wá nú we. Lokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ kún ná nyí nǔ bó ná dó wǔvɛ́ lanmɛ nú mi ɖo égbé sín akwɛ́ sín akpáxwé ó. É nyɔ́ wa ní mɛɖé promettre akwɛ́ nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ná ylɔ́ mi ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka ná jɛ alɔ mɛ nú mi. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin ɖagbe mi ná ɖe tɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi nú mi. Hwɛ mɛ ka ɖo agǎsá nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ɖěe a nǎ bló gbɔn, bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin ɔ́, a nǐ xo kan tɔn. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, nǔ gěgé ná tíin ɖo gbɛzán mitɔn mɛ bó ná jló e. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí agǎsá ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖě kpo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, a nǐ ma xo nǔ kpɔ́n ó, bó tunwun ɖɔ jí émí já sɔ́ nǔɖé wú, émí ná zé nǔ ɔ́ bó ná bɛ́ nǔwiwa ɖé wú azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. É nɔ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi, bɔ nukɔn yi ná tíin nú mɛ ɖo akwɛ́ mɛtɔn sín akpáxwé. Azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe gěgé ná tíin nú mɛ ɖó décision ɖě è nǎ prendre lɛ́ɛ wútu. Hwɛ mɛ e ka nyí kinnikínní bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě a mɔ mɛ ɔ́ bó jɛ wǎn yí ná jí ɔ́, mɔ̌ jɛ́n éyɛ́ sú ná mɔ we bó ná jɛ wǎn yí nú we jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ɔ́ nɛ́. Mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, planète ɔ́ Vénus ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Planète Mars ɔ́ ɖésú ɖɔ émí ná dó tagba nú mi, bɔ mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi lin ɖě tlɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ, bɔ nǔ kún ka sɔ́ ná nyí nǔjɔnǔ ó. Planète Uranus éyɛ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná dó tagba nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ka ɖo nyɔ̌nu ɖo alɔ jí nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Mɛ ma ka ɖó asú alǒ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ta ɖagbe ɔ́, é ná xo dó we ɖo égbé ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú lokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná jínjɔ́n ayǐ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ ta ɖagbe ɖokpó e ɖo xixo dó mi wɛ ɔ́, é ná lɛ́ zɔ́n bɔ planète Mercure ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná lɛ́ gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín ali jí. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mɛ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi ná tawun ɔ́, mi mɛ e nɔ bló publicité lɛ́ɛ, mi mɛ e nɔ ɖe nǔ tɔ́n, mi mɛ e nɔ lin tamɛ kpɔ́n bó nɔ ɖe nǔ gěgé tɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, égbé ɔ́, azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi nú mi tawun. Hwɛ mɛ e ka nyí nǔdágan ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí mi mɛ e ko ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ní tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě émí ná kpé ɔ́, é ná nyí mɛ ɖagbe bó ka ná dɔn nǔ gěgé wá gbɛzán émítɔn mɛ bó ka ná nyí ɖagbe nú émí. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, Mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná byɔ́ nǔ ɖagbe mɛ, bɔ nǔ ɖagbe énɛ́ ɔ́ ɖě mɛ mi ná byɔ́, é ka ná hun ali ɖagbe nú mi, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná jínjɔ́n ayǐ. Nǔ e kpo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, midɛɛ sú ɔ́, mi ní cí te ɖó miɖée wú, bó wlí bo nú azɔ̌ mitɔn, bó ka tunwun ɖɔ jí hun nyí ná mi ná ɖe tɔn ɖo égbé, mi ná ɖe kpo ɖo égbé, è ma nylá hun ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn ó. Hwɛ mɛ e ka nyí hɔnkléklé ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ égbé sín azǎn ɔ́ gbe ɔ́, ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ fífá ná tíin ɖo asúnɔ kpó asi midɛɛ kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní xo kan tɔn. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, a mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ ɖěbǔ ɖě mi ná mɔ égbé, súnnu wɛ a nyǐ ɔ́, a mɔ nyɔ̌nu ɔ́, nǔ tɔn ná jɛ towe jí. Nyɔ̌nu a mɔ nyǐ bɔ a mɔ súnnu lě ɔ́, ɖě é ná jló we gbɔn, bɔ hwɛ kpó é kpó ná nɔ kpɔ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná nyí nǔ bó ná wá ayi mɛ nú we. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó mɛ e ka nyí gǎdátɔ́, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mi mɛ e ma ɖó asú alǒ mi mɛ e ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ gěgé ná tíin bó ná ɖó wǎn yí nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire, bó ka ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ é ná dɔn wǔvɛ́ wá nú mi. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo égbé, bó ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní vɔ́ nǔ bǐ xwíí vɔ́ tó ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Azɔ̌ towe sín ali jí ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a ma nyɔ́ bló ǎ, mɛzínzán gěgé ná tíin ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Hǔn ayi towe ní ɖo te. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí wǎn yíyí ɔ́ sín kan wɛ mi ná xo ɖo égbé, bɔ wǎn yíyí sín kan énɛ́ ɖě mi ka ná xo ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ɖě a nǎ bló gbɔn, bɔ ɖɛkpɛ towe ɔ́, é ná dɔn mɛ e ná nyí asú nú we alǒ asi nú we ɔ́, é sín kan wɛ a nǎ xo ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ gěgé ná byɔ́ xwé gbe nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ towe kɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e a ma tlɛ ɖó nukún tɔn ɖɔ jí émí sɔ́ ɖó te ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn ǎ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn e já hɛn ɖagbe wá nú we. Cóbɔ hwɛ mɛ, mi mɛ gěgé ka lɛ́ tíin bɔ è nǎ lɛ́ sɔ́ mi ɖó aga, bó ná bló promotion nú mi. Mi mɛ e ka nyí sintɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ée mi ná bló kpɔ́n é ɖɔ jí mi ní vɔ́ nǔ bǐ xwíí vɔ́ to. Mi sɔ́ nǔ bǐ xwíí lɛ́ vɔ́ to ɖo azɔ̌ mɛ, akwɛ́ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́ ɔ́ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní xlɛ́ nǔ e mi nyɔ́ wa ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná nyí ɖuɖéjí nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo hweví nyi wɛ, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖě a nǎ bló gbɔn, bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ dó mɔ ɔ́, é wɛ nyí linlin towe. Un ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖó mɛ e ba a ɖe, mɛ e lɛ́n a ɖe ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn é kún nyí mɛ bɔ a sixú sɛkpɔ́ ó, é kún tlɛ nyí mɛ bó ɖo akpá towe ó, bɔ a ka ɖo lǐnlɛ́n wɛ ɔ́, é ɖɔ jí ya dó wɛ ɖe a ɖe. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú mɔjɛmɛ ɖó ɖo mɛɖée gbe mɛ ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ní tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Jupiter ɔ́ ko ɖo xwé mitɔn gbe. É ɖo ɖagbe mɔ̌kɔtɔn hɛn wá nú mi bɔ ɖagbe ɔ́ ná xwedó mi káká sɔ́ yi. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ ɖésú ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi gbɔn nɛ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ gbadanu din bɛ́ sín gan 11 mɛ ɖo Radio Bénin jí ɔ́, mi ná ɖótó mǐ, bɔ nǔ e nyí ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, wǎnyíyí sín akpáxwé, azɔ̌ sín akpáxwé, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖo xwejísún ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná se ɖo Flanségbe mɛ. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó sun e nyí xwejísún ɔ́, ɖu atɔn wɛ ná syɛ́n ná: mɛ e nyí Bélier lɛ́ɛ, mɛ e nyí Lion, mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. É wɛ zɔ́n mǐ ɖó Parfum Salmon de Genève. Mǐ nɔ sa caki 2 adaɖé ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ. È ní xo kan tɔn bó xɔ bó jɛ zǐnzán jí. Mi mɛ e ka nyí Taureau, Gémeaux, Cancer, Vierge, Balance, Scorpion, Capricorne, Verseau kpó Poisson kpó ɔ́, midɛɛ mi ná zán savon Sachel. Mǐ sa yɛ caki 1 adaɖé. Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní bó kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí. Mi ná ylɔ́ Dah Mehou ɔ́ 94 46 15 75. Lě e xoɖiɖɔ wá kpé dó kɔ ahɔnkɔ é wɛ zɔ́n bɔ Dah Mehou Kpojɛjí Rabbi Tan sín asá mɛ ɔ́, ONG Vivre Mieux e nɔ jɛ hun dó dodonú mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɔ́, è sɔ́ nǔwiwa e nyí nǔnywɛ́námɛ ɖo gbigbɔ mɛ sín akpáxwé atɔngɔ́ ɖ'ayǐ bɔ è nǎ bló ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 13gɔ́ e nyí xwejísún xwe élɔ́ tɔn é ɖo Temple des Grandes Victoires, dimanche 13 mars 2022. Nǔ wa é ɖɔ wɛ ɖe lě e è nɔ dó vodún tɔxɔ́sú ɔ́ kpe gbɔn é ɔ́, è nǎ ná alɔ tɔn mi gbídígbídí. Nǔ ma tunwun ɔ́, é nyí hwɛ ɖěbǔ ǎ, amɔ̌ vlɛ̌ ɖɔ émí tunwun lo ɔ́, a ma ka tunwun ǎ ɔ́, énɛ́ wɛ nyí hwɛ ɖaxó ɔ́. Hǔn, a nǎ nyí Vodún tɔxɔ́sú dó kpetɔ́ téwúngbéjú ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, hwlɛ̌ndó nǔ wa e ɖɔ è ɖe sín dó mɛ. Kwɛ́ caki 55 é wɛ a nǎ ná. É lín bǐ ɔ́, azǎn 8gɔ́ xwejísun xwe élɔ́ tɔn, 8 mars 2022 wɛ azǎn gǔdo tɔn ée è sɔ́ ɖó te nú mi nú nyǐkɔ dó wěma mɛ é. Vivɔnu ɔ́, Vodún tɔxɔ́sú dó kpe sín kúnɖiɖe wéma ɔ́, è nǎ sɔ́ dó así nú mi. Alǒkan yětɔn lɛ́ɛ: 96 44 90 89 abǐ 94 46 15 75. Kpɛ́dónú gbɛɖótɔ́ sín nǔ wa gɛngɛn ɖé tíin bɔ Dǎmɛwǔ Kpɔcɛjí Rabita sɔ́ ɖ'ayǐ bó ná bló, lobɔ nǔdídá gbɛ ɔ́ tɔn wǔ lɛ́ɛ sá mɛ wɛ è sɔ́ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn dó. Nǔ wa alɔkpa étɛ́ ka wɛ? Gbɛɖótɔ́ sɔ́ acɛ dó así n'i bɔ é tɔ́ dó gbigbɔmɛzɔ́ wú bó ɖo toví tosi lɛ́ɛ hwlɛ́n gán wɛ ɖo azě kpó gbǒ kpó nǔ nylankan lɛ́ɛ yě sí dɛn é ɔ́, é ko bló xwe ɖokpó ɖokpó 10. Xwegbe xwenu 10gɔ́ énɛ́ ɔ́, yě ná ɖu ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 27gɔ́ ɔ́, xwejísun 2022 xwe élɔ́ zǎnzǎn gan 10 dín cɛ́jú 10, dimanche 27 mars 2022 à 10 heures 10 minutes. Kplégbasá ɖaxó e nyí Hall des Arts tɔn e ɖo Kúɔtɔ́nu. Mi ná nɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ ɔ́, kwɛ́ kpɔ́nwun ko kpowun wɛ mi ná hɛn wá bó ka ɖó acɛ nú wěma kpéwún kpéwún ɖé. Bɔ a kpɔ́n mɛ ɔ́, a nǎ mɔ nǔnywɛ́ zinzin, ama ɖě jɛ ɖě jí 1 ɖokpó 10, bɔ é ɖo glǒ kpódó taɖagbe kpó sín ali jí. Yě gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ ɖokpó ɖokpó ná wá dó jɛkɔ nǔ wa, ama ɖě jɛ ɖě jí nǔnywɛ́ zinzin 20 go ɔ́, yě ná ná mi gbe nɛ́ gbe vɔ̌nu. Yě mɛ ɖě ɖě nyí hansinɔ hankpatɔ́, manahɛnvlɛ́tɔ́ ná dó jɛkɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn. Alǒkan 94 46 15 75 abǐ 96 44 90 89.